kakailanganin natin sa adobo. Pasasarapin natin yung adobo. So, ayan. Jalapeno, yung pula. Capsicum, pineapple, tsaka onion white. At syempre ito yung adobo. Onion. A bit of minced garlic. Capsicum. Red jalapeno. Pinch of salt and pepper. Adobo. A bit of light soy sauce. One teaspoon brown sugar. Lagay na natin yung pineapple. Ito yung pangpaasim na natin. A bit of water. Hinaan natin yung apoy. Takpan natin 5 minutes, pwede na yan. After 5 minutes, ayun. Luto na yan.